бастан сценарийбын хүрен хагалар бар буллагана устужаннар тустарынан ден темага ары худургу боло жахна хатым хэ. Онтон хүрен сагалабын кенеттен арай хайдакара биле көрбүтүм олокпут олорен халлага же. Биги кемне устужаннарны билинге кемне устужаннар олок атын боллактыр же. Ол би сүрбе сонна устужанна апытына билеген биги бэб тоглор бут устужанны хыжалара. Олох чынка атын картына болан таксыбыта. Аны билен тарантын бәм кыгым устужон кинеттен шүбелеттер хатыбын, племянниктер биттен шүбелеттер хатыбын, кыгым жегелерден чөгелерин китте кепсте хатыбын биле туттар тылларга деген кирәревинсе умсаныларыбын барамын исфир кафедратыгар кайдак үйренелерин көрбүтүм, устужондар кайдак параллел роллорун көрбүтүм, консультация воспитым, преподавательдер кетери. Барамынан бастан биле геройдарбын майгыларын, сигрилерин, кайдак тутталарын, капталарын сурян нардан барамын. Геройдарын бәйләре тиллән кәләндер меха историяларын кепсән кирен бар биттера. Ол курду киннер тыллан, кабыллан бу оголлары көрдек бин ороны бәйләрен андалары хаҗар күрдүктер һә. Көрәбин бу кини хаҗар булахтан таявын кайда кара майгылара хәредәр характер даже мин бер аңгыр бит геройдар бер марыннар күрдүктер. Студент сыллары хас билди ки ха сериалар чугас слас болар. Онан бу сериалы көрбит жон бары бәгатен буланлык кытны хөп. Эветер тоо хара кистеленге бәгатер айыр кытны хөп дигәнен. Наһа чагалары булыннылар. Механы кытар табылды дигәнен.